Imam Haramain. Geubeuet bak abu neuh Muhammad Al-Juwaini. Muhammad Al-Juwaini tagurée lom. Soe teuingat? Abi Bakar Kufal Al-Marwazi. Abi Bakar Kufal Al-Marwazi tagurée Abu Zaid Al-Marwazi. Abu Zaid Al-Marwazi tagurée keudeh Ibnu Surid. Ibnu Surid tagurée Abi Sa'id An-Namati. Abi Sa'id An-Namati tagurée keu Al-Muzani. Al-Muzani tagurée neuh Imam Syafi'i. Nyang jeuet keu mazhab laén murid Syafi'i, Imam Hambal. Imam Syafi'i tagurée neuh Imam Malik. Imam Malik tagurée keu Nafi'. Nafi' tagurée keu Ibnu Umar. Ibnu Umar tagurée nyang tanyoe beuet. Ka lheueh geuboh makna, kiban makna ayat, ka neutunyok lé Rasulullah. Kiban makna hadis, neutunyok lé sahabat. Ingat, kiban troh nyan jeuet batée tabeuet lé nyoe. Halém tu kaki. Jeuet wajéb tabeuet mazhab bék salah. Ayat Quran lhée krek, hadis lhée krek, ka Syafi'i agam, tanyoe agam. Hah? Hana payah lé beurmazhab. Ka meuteuoh ka fok hadis. Di Imam Syafi'i, di Imam Bukhari, droeneuh nyan na gurée neuh 1080 gurée. Na jeuet hadis na lam dada neuh na 600.000. Geusaréng meuteumé 400.000. Geusaréng lom nyang jeuet geukeubah keu hadis, keu Sahih Bukhari, 7800. Atau cit nyan na lafaz nyang meuulang-ulang lom. Saboh lafaz nyan trok bak lhée boh hadis kira-kira. Tapi droeneuh nyan neupeugah, "Ilôn ahli lôn teuntang hadis sanad dan matan." Kiban makna hadis, ilôn beurmazhab mantong. Syafi'i dan jeuet le jih gadih, ilôn mazhab mantong. Karena alim Imam Bukhari bak murid Imam Syafi'i teuntang hadis dan fiqah. Jeuet fiqah Imam Bukhari, fiqah Syafi'i. Salah saboh geutanyoe roh, lam gurée bunoe na roh Ibnu Umar, neubeuet bak Rasulullah Ibnu Umar, neusampoereuna kana droeneuh bak sahabat-sahabat nyang laén. Saboh watée Ibnu Umar neukheun lé Rasulullah, "Saleuem Jibril keu gata Ibnu Umar." Seupôt saleuem, saleuem Jibril neupeugah lé Rasulullah keu gata Ibnu Umar. Seulama Jibril sabe na geujak bak gata, seulama na gata taseumayang tahajud. Lheueh nyan di Ibnu Umar han lé geutinggai teuk seumayang tahajud. Nyan, na peureulée beureukat iéleumé? Seumayang tahajud. Nyan ban beureukat iéleumé Ibnu Umar, mulai Imam Malik, mujtahid nyang beusa 18, nyang mudawan peuet. Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambal. Troh pada geutanyoe jinoe. Nyan Ibnu Umar hantom neutinggai lé seumayang tahajud. Nyan ban beureukat droe iéleumé droe nyan. Nyan. Jadi, meunyoe tabeuet kitab Hidayah, kitab kuneng nyoe, meutoh-meutoh gurée, teungoh trok keu Rasulullah, meutoh-meutoh. Hana salah, kon geutanyoe tabeuet lagée makna droe teuh. Teuma meunyoe jeuet teuh makna droe krek, kon teuma bunoe tatafsir. Indonesia padum krek tajam lom lé, terjemah laju. Boh ubi. Berarti ubi. U kelapa, bi kasih. Kelapa kasih di budaya. Ai kira geutanyoe ureuëng bulut. Jeuet meunan tatafsir Quran hadis. Cok ata nyang sasilah ahli nyang ahli gurée, halém tuka, bék ragu teuh. Nak jeuet hadis dua krek ka sami agam, dua tanyoe agam. Biraga sapeue tan jeuet teuh. Ka sami agam tanyoe agam. Di Syafi'i, umu 7 thon, jeuet nafai Quran. Tapi kon Quran lam kaset. Geutanyoe na cit nyoe, na ureuëng hafai Quran, leubeh saban ngon Quran lam kaset. Peue makna, wéh hana teupeue makna. Tafsir, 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 tafsir. Wéh hana mau bungkôh, hana teupeue makna lom. Imam Syafi'i ureuëng Arab. Ahli sastra, geuteumeung basa-basa, geupeutreun Quran dan hadis ateueh lidah Quraisy. Gobnyan basa Quraisy nyan u gampông-gampông jak seutôt. Karena kaidah basa meutuka-meutuka. Na teuk basa masa Rasulullah, meubasa jinoe nyoe. Meubasa Aceh geutanyoe. Ilôn teuingat masa-masa ubit lôn keu masa inoe, le that-that gadôh basa. Boh ci lôn marit ngon droeneuh basa Aceh. Haba. Kheun ureuëng tuha. Jadi, meubasa jinoe gadôh peue lom, jameun meunan cit. Boh ci lôn cuba marit ngon basa Aceh bak droeneuh. Ha? Dapo-dapo, dalim-dalim, geutanyoe tameudring. Peue neupeugah bak keutua, bak teungku peutua? Geutanyoe takon tameuliseng singoh, nyoe tameudring dilée. Nyan bapak droeneuh, meunyoe meunan soe? Nyang jak bak Pak Aswed, bah lôn jak kheun bak peutua. Jak Pak Aswed. Nyan awai lôn jak bak Kantule. Nyan, droeneuh, dapo, dalim, mak-mak bak droeneuh beuna. Neuboh lam beuleudi. Nyan, soe teupeue basa lôn peugah nyoe? Nya? Nah? Peue peugah? Nah, peue hana? Nyan basa geutanyoe, basa nèk geutanyoe nyang meunan basa geuh. Ka abéh gadôh. Nyan, hai buet ulôn tuan, nyan mantong basa nyan. Abéh gadôh di keutoe, nyan keuh meunan basa Rasulullah, jeuet ureuëng masa Rasulullah, watée geudeungoe ayat Quran, geudeungoe hadis, ahli sastra jeuet geumakna jih. Nyan di Imam Syafi'i, nyang geuhafai Quran, jeuet basa nyan lam gampông-gampông jak seutôt. Jeuet mahé that-that makna Quran. 10 thon, deuh geuhafai Quran dan hadis, jeuet makna, kon Quran lam kasét. Jeuet tahafai tafsir nyoe lagée Quran lam kasét, meusikrek huruf hana teupeue makna. Tafsir, tafsir. Syafi'i, 10 thon golom geubeuet-beuet bak Imam Malik, ka jeuet geuhafai kitab Muwatta, barô neujak beuet bak Imam Malik. Watée geujak beuet bak Imam Malik, 8 uroe 8 malam neuék di ateueh unta, siuroe sigoe tamat, malam sigoe tamat, siuroe sigoe tamat, malam sigoe tamat. Nyan duek geuhafai Quran, geuhafai hadis, geuhafai Quran, hadis hana ubé na, dumpeue jeuet geuhafai, sabe meunan. Jeuet geutanyoe meunan. Na jeuet takheun Quran, tapi nyang keuh hana makna bak geutanyoe lagée Quran lam kasét. Tateumanyong lagée tateumanyong bak kasét, hana teungoh jeuet kasét. Ha? Nyang keuh ban takfir masa jinoe, bék tapeugah takfir Imam Syafi'i jih ban. Hai tapeugah nyoe keu mujtahid mutlak, nyang ban gurée geutanyoe nyang peugét mazhab. Ya. Bék tabangga, lôn takfir berarti lagée Syafi'i, cit Syafi'i takfir. Jadi, nyan ban peuteupat makna, nyoe dan seutia sahabat, seutia ulama, nyoe duek 15 boh abad mantong tateumeung kalon. Masa Nabi laén, abéh Nabi, abéh agama. Tapi deungon seutia sahabat, seutia ulama awai, nyoe ban troh agama keupada geutanyoe jinoe. Jeuet iéleumé di dayah nyoe punya ahli salsilah. Meutoh gurée trok keu Rasulullah, meutoh, meutoh, meutoh. Nyan. Kadang-kadang di seubahagian teuh nyan ureuëng nyan, teuh uroe raya na jak bak gurée. Tapi meunyoe jeuet tanyoe boh di gampông neubeuet Quran, boh tabeuet di dayah, teuh uroe raya meunan ho jak, ho jak bak gurée. Ya. Na kunjung-mengunjung gurée. Tapi nyang kon iéleumé Allah. Nan teutrok bak uroe geujak bak gurée. Ka gurée geuh, si Ahok jih, atau si peue nyan. Na jak bak gurée, hai dosen geuh nyan toe ka di Inggris ini, ureuëng Yahudi. Na geujak bak gurée watée keu uroe raya. Meunyoe geutanyoe, Ilmu boh di gampông, bah that ka tinggi teuh langét, nyang peurunoe alèh ba teuh, cukôp teucot tahormat. Bèk tajak bangga, lôn kon carông that ngon gobnyan, Quran nyang jeuet geupeurunoe keu lôn ureuëng jameun. Nya, nyan han jeuet, alèh ba geutanyoe peurunoe keunoe, alèh ba. Teutap tahormat. Ka teungku. Ha, bèk teuh ka nyang jeuet teuh kitab, ka meutu'oh carông that geutanyoe. Nyan meunyoe geutarek alèh ba gobnyan, han jeuet teuh lé. Sapeue han jeuet teukheun, hana teumanfaat ileumèe. Ya. Bèk tapike gurèe alèh ba nyan, dak gurèe alèh ba nyan, modal alèh ba nyan, jeuet teukheun Quran, jeuet teukheun kitab, segala-gala. Jeuet geutanyoe dak gurèe nyan peunoh keuhormatan. Nya, jadi nyang ban geutanyoe beuet di dayah, ileumèe nyang tabeuet nyoe beugöt tajaga, geubri beureukat lé Allah. Maka bak teuh ulôn tuan, nyan ka lheueh tapeugah nyan, meunyoe meunan, soe nyang na reuncana cok tarekat Yasin, ka na ijazah. Insya Allah. Nyan. Tapi nyan tarekat Yasin bèk lakèe, nyan hana, kon hana ahli salah, bak lôn hana lôn peugah. Kadang-kadang na singoh gurèe nyang na punya ahli silsilah geu tarekat Samadiyah ngon tahlil, alhamdulillah, bèk neupeugah, lé neupeugah lé bak lôn hana, kon hana bak ureuëng laén, mungken na singoh kadang bak ureuëng laén. Hana di Aceh, na di Mesir kadang pat teuntu. Ya, jadi bila droeneuh neucok tarekat Yasin, ka na ijazah untuk jeuet neubeuramal. Ya, mungken nyan bak buku dak bak Abu Lancang sang na, na dak tarekat Yasin, ya. Nyang keuneuk mantong lakèe. Cara baca, cara nyan lakèe bak Abu Lancang, hana payah cok jih, payah pasi lé. Ya. Jak keunan u Lancang Baru, cok yue kupi, cara-cara, insya Allah meunan. Jadi, bak teuh ulôn tuan, tapadai ngon ho, lheueh tapeugah, kana roh nyan meunan ka lheueh tabeuet ahli silsilah tarekat ilmi. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا، واشف مرضانا، وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا، وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.